уал-иу фестӕм, стӕй та-иу ӕрӕмбырд дӕ капекмӕ та-иу кӕддӕр цӕмӕдӕр бавнӕлдтай, ахӕм зын сӕртӕ нын уыдис. Нӕ чындзӕхсӕвы хӕстӕ райдыдтам иумӕ ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбӕрстам ӕмӕ нын цы нтысти, уый кодтам. Сывӕллӕттӕн дӕр нӕ бон цы уыди, уымӕй сын уӕлдӕр ахуыртӕ радтам. Дыууӕйӕн дзы уӕлдӕр ахуыр, иннӕтӕн техникумтӕ. Адӕмы хсӕн ӕгад не сты. Нымад сты ӕмӕ мӕнӕн уыимӕ хъӕздыгдзинад. Уымӕй буц дӕн. Уӕдӕ мидӕгӕй дӕр фенӕм, нӕ? Цомут, цомут, цомут. Мӕ фыдӕбӕттӕ мын иууылдӕр ам фенут уӕхӕдӕг. Табуафси, рахизут. Уазӕг, Хуыцауы уазӕг. Рахизут. Нӕ, уазӕг. Нӕ бон цытӕ уыди, уыдон фӕкодтам. Йе ргуырӕн бон исты уыди, зӕгъгӕ, мӕнӕ бӕрӕгбӕттӕ, сӕрдыгон бӕрӕгбон. Уӕд мӕнӕ ӕнудӕс кӕстӕры мын сты, ӕз 20. Ӕмӕ куы рымбырд вӕййынц, уӕд хъӕлдзӕг вӕййы дзӕбӕх. Ам дыууӕ къомнӕты уыди. Ваннӕ нын дзы нӕ уыди уыцы рӕстӕджы. Уӕртӕ хосы пец мӕнӕ ацы къул дӕр тӕвд кодта за счет этой печки, отапливалась вот эта комната. Ӕмӕ стӕй фӕстӕ газ куы рбауагътам, уже ус хӕдзар куы скодтам, уӕд дзы отопление теттӕ сӕвӕрдтам, котел теттӕ. Ай нын иу къомнӕт уыди. Мӕ ам цардыстӕм цыппар сывӕллоны, ӕфсин дӕлӕ уым. Куыд хъомыл кодтой, афтӕ уым цоколеттӕмӕ ницыма уыди, афтӕ ӕрцыдтӕн ацы къомнӕтмӕ, адонмӕ. Мӕнӕ ацы сара, мӕнӕ ацы дыууӕ къомнӕты ӕндӕр ын дзы ницы уыдис. Ӕмӕ цыппар сывӕллоны ам фӕхастон. Стӕй фӕстӕ уӕд уыдон суир, уыдоныл уже дыууиссӕдз азы цӕуы уыцы хӕдзарыл. Науи та ардӕм ӕрцыдтӕн мӕ ам ӕвадатӕй цардыстӕм, тынг ӕвадатӕй. Кирогаз, плиткӕ, Ахӕм цардӕй фӕцардыстӕм. Гъер афтӕ зӕгъон, цард мӕ нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, разы уыдтӕн уӕддӕр. Кӕрӕдзи ӕмбӕрстам, нӕ ныхас уӕз уыди кӕрӕдзийӕн. Мӕ уый бирӕ аргъ уыди. 6 азы нал и. 8 азы йӕм фӕкастӕн, стӕстӕр ма йӕм кастаин. Ахӕм хуызӕн уыдис. Хуыссӕнуат мӕгуыр лӕг. 6 азы нал и, 6 азы. Дон дӕр мӕм дон никуы уыди. Стӕй уӕд колонкӕтӕ адӕммӕ куы фӕзындысты, уӕд мын-иу исчи тӕвддон куы авӕрдта, иу дыууӕртӕ ведрайы уыди, уыцы бон цытӕ дзурыс. Мӕ занавестӕй ауыгъддӕр уыдысты уже ӕхсадӕй. Фӕлӕ уырдыгӕй тухӕнтӕгӕнгӕ афтӕмӕй. Адон мӕнӕ сӕрдыгон сты дзӕбӕх ӕрыскъӕфтӕ, нурытӕ, мӕнӕ ам джитъритӕ куы вӕййы, уӕд мӕнӕ ам хъӕдындзтӕ, ортом та ирон садзгӕ битъына, мӕнӕ уыцы радиусы уыртӕ. Сӕрдыгон тынг рӕсугъд мӕм вӕййы. Стӕй дзы алцыдӕр гыццыл цӕхӕрадон у, фӕлӕ члауийы, алтъамийы, алцыдӕр дзы гыццыл вӕййы. Зӕхх куы нӕ бауарзын кӕной хистӕртӕ, уӕд ӕй уӕртӕ хъӕуты куы бакӕсын, уӕд сӕ хъамыл цӕхӕрӕй заборӕй бӕрзонддӕр вӕййы. Нӕ йӕ кусынц. Хистӕртӕ нал сты, кӕстӕрты та нӕ хъӕуы. Мӕ хъӕугӕ та кӕны алцыдӕр. Дӕ хъӕбысы дӕ джитъритӕ куы бахӕссай, дӕ рыскъӕфтӕ куы бахӕссай ӕмӕ дзы компот куы афыцай, гыццылтӕ куы рцӕуой ӕмӕ дзы куы аназой, уый удӕнцой нӕу, удӕнцой. Зӕххӕн уд ис, уымӕн ӕмӕ куы нӕ бакусай, уӕд дӕм тӕргай кӕны ӕмӕ дын ницы ратдзӕнис. Дӕ кӕны, куы нӕ бакусай, уӕд дын цы ратдзӕни? Ницы. Ницы. Бахуыскъ уыдзысты мӕ нал бӕздзысты. Ермӕнӕ адон куыд дзӕбӕх вӕййынц, астӕуӕй дзы мӕнӕ кӕсыс еттӕ нывӕрдтон дӕлӕ толтӕ, цӕмӕй ӕмӕ рӕнхъытӕ дзӕбӕх рӕсугъд фӕзынын байдайынц ереттӕн, ӕрыскъӕфтӕн. Ӕртӕккӕ дзы ницы миты бын сты это. Мӕ гыццыл ма ахуыр уыдтӕн фосмӕ кӕсынӕй, фиййауӕй, хъомгӕсӕй, хуыгӕсӕй алцыдӕр уыдтӕн фос дардтам ма. Уӕдӕ зӕххытӕ дӕр нын-иу радтой, ды. Уым хъӕуы ӕмӕ картоф, в основном картоф сагътам, ӕндӕр ӕм ахӕм едӕй ницы уыдис. Ӕмӕ мӕ куыдзы бон зыдтон ӕмӕ кӕстӕриуӕг акодтон ӕмӕ афтӕ мӕ туджы баззади кусын. Колхозтӕ дӕр ӕмрӕстдӕр мӕнӕ хъӕздыг адӕм сӕ райстой, фӕлӕ сӕ кусӕг нӕй. Ортӕт Кабардайырдӕм куы ацӕуӕд, уыцы зӕххытӕ уыцы рӕсугъдӕй фӕзынынц, махӕн та хъамылы бын сты. Афтӕмӕй сӕ ӕлхӕд сты. Зӕрӕстон сты, фӕлӕ хицӕуттӕ сын и. Ардӕм дӕр саккаг кӕнут, рацӕут. Адон нӕхи къухӕй конд сты. Хуыйынмӕ тынг сӕрӕн нӕ дӕн, фӕлӕ бийгӕ кодтон. Мӕ мад уыди тынг къухджын. Баслыхътӕ кодта, синджын кӕрцытӕ йӕхӕдӕг хуыдта, ӕлдыгъ дӕр йӕхӕдӕг кодта, тынг быдта алцыдӕр. Мӕ ёй мӕ мадӕй ӕвӕццӕгӕн, мӕ туг ӕвӕццӕгӕн мӕ мадӕй ой фӕцис ӕмӕ бийгӕ кодтон. Крючоккӕй дӕр, дзаумӕттӕ дӕр. Мӕ ёсы бийындзинад мӕнӕн мӕ къух тынг бирӕ арызта, айд кодта. Цыбыр, цыбыр къух куыд уыдтӕн, уымӕ гӕсгӕ мын ой тынг пайда уыдис. Мӕ сывӕллӕттӕн свитертӕ, дӕ колготкӕйы онг дӕр сын-иу быдтон, пъалтотӕ. Мысли мӕнӕ афтӕ мехтӕ здӕртӕ скодтон, мӕ-иу дублёнкӕйы хуызӕттӕ уыдысты, ахӕм дзӕбӕх сын-иу уыдысты. Алыхуызон ӕндӕхтӕ-иу гӕппӕлгай-гӕппӕлгай мӕм-иу дзӕбӕх. Мӕ къух мын рог кодта мӕ зонындзинад. Мӕ ёй рахастон мӕ ныййарӕг мадӕй. Мӕ лӕппуйы мбал Гуырцъыты лӕппу мын ӕй сныв кодта, ӕндӕр къам уыди, къамӕй йӕ систа. Зӕрдӕйы фӕндон нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ цыбыр къух куыд уыдыстӕм, уымӕ гӕсгӕ нын нӕ цыбыр къух кондӕй крутизны нету, фӕлӕ сиhodон, цы нӕ бон ой скодтам. Дӕ зӕрдӕ райы дӕ хӕдзарӕй? Райы, райы, райы. Мӕ фаг сты, мӕ на мой век хватит. Рӕстӕгмӕ фӕнды хой ӕмӕ кӕрӕдзи адӕм куыд ӕмбарой, кӕрӕдзи куыд уарзой, уый у хорздзинад. Ӕртӕ сиахсы мын и мӕ внучкӕйонимӕ мӕ сӕ бузныг дӕн. Ой, мӕ амонд, ой, мӕ циндзинад. Ӕвӕццӕгӕн мӕ сӕм цафонфӕнды дӕр куы бадзурон, дӕр мӕ фарсмӕ уыдзысты. Чындзӕй дӕр, лӕппуйӕ дӕр, чызгӕй, сиахсӕй, внукӕй алчидӕр мӕ дзы нымайы, зонын ӕй, мӕ хистӕры бынат йӕ бынаты и. Мӕ уымӕй фылдӕр цы хъӕуы. Кӕстӕртӕ зӕрдӕйы фӕндон ӕмӕ хер фӕстӕмӕ бахъуыди хос цард райдайын, фӕстӕмӕ дзӕгъӕл нӕ фӕцардтӕн.